Достар, сіздерге Крымпа Amazing Rolle Play серверін ұсынамын. Ол жерде әртүрлі жұмыстар мен керемет көліктер бар. Бұл картада қалалар мен ауылдар орналасқан. Mafios немесе Spetsnaz болғын келетін өзің таңдап, керемет достар тап. Сілтемесі төменде кір де ойнаңыздар. Сәттілік! Бай! Ё-моё! Досым, досым, машинам зұрлап кетіпті. Машинам зұрлап кетіпті деймін. Жүріп қалай. Кеш батты, досым, кеш батқан ғой. Ё-моё, ұйқым. Ей, досым, жүрші былай қарай. Жүр деймін, бергер бір нәрсе көрсетемін мен саған. Не киіп алғансың, досым? Ей, досым, оны айтатын уақыт жоқ. Қараны жерде вараттан сындырып кетіпті. Сен артыма қара деймін. Қара сындырып кетіптің аңғара. Көрме, машинамыз жоқ біздің. Аяқ тұрмайды. Ё-моё! Ё-моё! Мә! Көлігіміз жоқ. Қайда? На жерде машина бар еді ғой. Айдаған жоқсың ба? Түнде? Мұнтып кеткен жоқсың ба? Жоғы? Жоғы? Ей, көлігіміз қайда? Не істейм сен? Көліксіз қалдық па? Не болса? Ей! Бірдеңе! Камера! Камера ма? Камера? Соқ! Телефон соқ! Не жерде камера бар ғой? Тоқта, қаз-қаз-қаз. Үйге жүр, үйге қарай жүрші, үйге қарай. Жоғы! Полицияға соқ! Полицияға! Полицияға соқ! Хабарласу керек! Қаз хабарласамыз. Мәссаған! Мен оның досым қазығын көрмедім ғой, бір күн айдаған жоқпын әлі. О, қалай мен қорықпа, досым, қорықпа. Бұл жақты бандит. Оны мен білем кім ұрлаған, білем мен. Кім ұрлаған? Өткенде жасап берген адам, ол айтты ғой, біз машинаны аламыз, сатамыз, жөндейміз деп. Жоқ, ақшаны алып сол бағуды. Солай сияқты. Мүмкін е, мүмкін е. Иә. Сонда да е, камерадан қарап көрейік, және де камера бар, сөзді білем. Жүр. Ұрлаған жүр. Үйге кіріп көрейік. Ё-майо. Камера түсіп қалса екен, давай қосал. Мен қостым, көрейік ал. Тоқта. Бұл тұрауа тұр ғой камера, жақындамай ма? Тоқта, тоқта, біреу жүгіріп келе тұр ғой. Иә, иә, тұр ғой аңғарып. Көк киім, ой, ана, қандай киім шығасың? Иә, мінді. Үле. Кетті уж. Түрі көрінбейді деген е? Түрі көрінбейді, бірақ кішкене бір негірлеу жігіт екен де. Но записті қазір мен флешкаға салып апарамыз. Ё-моё, енді қалай ішпейсің, айтшы, қалай ішпейсің? Ә, ішпе! Қалай ішпейсің, ішпейм, өтір айтам. Қалай ішпейсің? Неше отсың, ә? Ә, өткенде... Нештің? Үш айдан бері тұрқ болған бананның несі ғой, коктейлі ғой. Ай, кетті. Ойбай, қалай ішпейсің осыны, досым, айтшы. Енді, досым, мә... Ментке барамыз ба? Ментке бару керек, сол дұрыс сұрақ болады кішкене. Біз бай едік қой, не өк бетті, досым, неге ей олған сүр үстіңе? Жартысы кетті. Мен өзінші... Ақшам бәр, шалбарымда алып бетті ғой менің. Мен өзінші суға түсейін деп жүрсем. Ей, досым, сен... Біз жарты жолға дейін жаяу келдіген, қой жарты. Омыш болдық енді, досым, айтшы қараш, ешін көрмесін. Сен бір жаққа қызға киініп отыр едің ба, не ұмытынау? Шалбарым жоқ қой, ұмытып кетсің. Жоқ, мен бетендегі ғой, кәдімгідей, сен тұрам дегенше конкретно киініп алып, бір жаққа қыдырып шығайын деп отқам ғой, сен оятайын деп. Иә. Түрекпеден бейтіп әшін қарай саған ғой, әдемі көлігімізді көрейін деп. Аш қосым, жоқ? Ё-майо! Содан кейін сен менің даусынан оянып кеткен шығарсың, иә? Мен өзі шығып отырсам, жүгіріп бардым мен. Ей, ё-майо. Енді сен біз кеттік, жүр. Жүр, милицияға бара берейік. Енді саған көп адамдар қарауы, менің кішкене нормальныйлау ғой енді сен көп. Нормальный, нормальный. Ұялып жүрген жоқсың ба ешкімнен? Жоқ, біз ауылда өсіп жүреміз, көлге батамыз, суға кіреміз, балшық көлдерге кіріп отқан жоқ па? Жоқ, ештеңе кіріп отқан жоқ. Ассалаумағалейкум. Біздер дейтін. Енді жаман жағдай болды, бізде дейтін көлігіміз ұрлап кетті. Енді ұйықтап жатқан кезде. Е, мен айтайын, қазір бізде деген мынандай аппақ үлкен үсті ашылатын машин болды, қымбат. Соны деген бір үй жалдап үйге тұрып отыр едік. Сосын атын айтшы досым көліктің. Ролтон Троллс, сондай. Аты қалай? Айтпай ақ қойшы. Роллс Ройс, иә, Роллс Ройс. Иә, иә, сондай. 1 миллион қымбат ол, заказбен жасады. Аппақ. Иә, үсті ашылады, бүйтіп білген. Иә, өшім бізде қазір информациялар бар, флешкаға камераны жазып алып кеттім, сол адам бізге тауып беріңізші, өзімізге тауып беріңізші, өзіміз. Иә. Енді жалпы солай өзіміз реттеттік. Мен флешканы аламыз, мен флешканы аламыз. Осы енді қанша күнде тауып бересіз жалпы? Сол жерге орайын, қарайын, бос компьютер болса қараймын. Оқо. Жақсы онда. Біз күтеміз онда сыртта. Аха. Жоғарайсың е маған е. Не? Мен банан жеп, банан жейдірма. Не, жоқ, жоқ, жей бер өзі, ас болсын, давай, мынаның ішінде неше түрлі тамақ бар ма? Бар ма тамақ? Еш, қарның ашып тұр еді, досым, келсінші.
А, тамақ берем дей ма не? Берем дейді ғой. Қанша тамақ бар ішінде? Чудан қанша бізге жете ма? Үй! Қайқай қаратсың. Үй, тоқта. Алып барады ғой тамақтың бәрін. Тамақтың бәрін алып баратсың ба ой? Қалай бөлсем? Бір әкеле. Тамақ бере. Ана отыр, құрсын қойшы екен. Құрсын. Мен тұста оларда менің қасында. Жүр, мана жерге барайық. Уф. Милиция дайындап қойған шығар бәрін. Дайындап қойды ау деймін сол. Жүр. Жаңа кім екен анау? Кім екен? Анықтадыңыз ба? Анықтадыңыз ба? Бір жігіт, короче, не жақта тұрады, северный жақта. Аха. Короче, сол андай тачкілер лойд күнде сонымен айналысатын жігіт қой. Йомай. Камерадан бәрін қарап тұрсадық. Енді оның тұрған жері үйі бар ма? Адресі. Соны айтыңыз сіз. Тек айқайламаңыз, қазір сіздерге технический директор. Қорқақ ғой деймін, досым мынау қорқақ ғой деймін. Мына техничный. Жоқ, бұл андай проблема керек емес. Давай. Ал, досым, ал, досым, ал. Давай. Мен бүйтіп қарап тұрайын, давай. Ал. Стеналарды қара, сурет салып тастаған бандиттер Америкада осы жерде. Бандиттер, әне, адамдар тұр ғой. Осылардан сұрақ көрейік. Сайықшы жүр осылардан сұрақ көрейік шынымен де. Е, мынау. Танимын ғой мен. Шашың қара. Даниэль ғой мынау. Е, Даниэль. Йо-майо. Даниэль, салам. Көмектесіңізші. Қалай? Не болды? Не істейсіз? Бір жерге апарып тастасаң, кішкене бір километр жерге қалып, сол жерге апарып тастасаң, жақсы болады кішкене. Жоқ. Бізге машина алып едік қой ақшаға да. Сол ақшаға, сол машина алып едік, машинамыз ұрлап кетті. Е, ақшаң, сендер менің сейфімнен алған жоқсыңдар ма? Чөтті менде ақша келіп қапты сейфті. Жоқ, қайда? Жоқ, біз алған жоқпыз. Өзіңіз. Сопандар сендерден басқа ешкім көрсеткен жоқ па? Өзіміз жұмыс істеп алдық біздер. Жоқ, не істеңдер сендер? Басқа не жұмыс істеп алдыңдар? Е, бізге не қылдыңсың енді ал? Не қылдыңсың ал бізге? Біз алсақ алдық ал. Байымыз алдық. Бай болғымыз келді біздің де. Ал не ғой? Не демекшісің сонымен? Бірден айтсын. А? Сұрамағанда, сенің сейфің, біздің сейф. Түсіндің бе? Сұрасаң беретін бе не? Беретін бе дің? Бермейтін бе ғой? Жоқ, сұрасаңдар беретін ғой нормально. Тек әр адамның көзіне бір айта береді. Мақтан беретін ем деп е. Мақтан, сұрасаң мақтан деді ме? Соны айтып әр адамның көзіне келеді. Бір ашып сейфін. Сол ақша толып тұр ғой ішінде бір ақша. Болмайды. Е, болмаса қоймасын. Көмектесе сияқты бізге. Не? Не ана турист сияқты ма? Гена танисың ба сен? Генаны? Генади қара, мен саған Гена е. Е, бергеле. Е, Мишок е. Мен де көрсетем саған Гена екен. Мишок, отырсың сен е. Е, мә е. Е, мә е. Е, ах! Е, жындыма е. Бергеле, құтырма е. Бергеле, мына жаққа кел. Бергеле. Е, бергеле. Сен қоқ ашып батқан е. Е, тым жақсы адам едің сен. Мәйе, жатты е. Ұр. О. Көрінді. Ойбай, науқатты өлсе досым. Давай, мен жабылайын ба? О, о. Мақта. Снайпер дейді досым. Снайпер. Ай. Е, ма досым. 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 Йо-май. Досым өлтіріп тұр. Йо-май. Йо-май, мен атып отыр. Қаш. Досым, кешір. Мен құтқарам деп өліп қалды досым, йо-май. Келем досым саған бір күн. Йо-май, басынан атып тұр досым. Йо-май. Досым аспанда маған қарап тұрған шығар. Досым, күт. Мен жаңа сен өлтірген жігітті ұстап тауып аламын да жазасын беретін боламын. Жай-жайда түсінесің, әрине уақыт керек. Адамның сырын ұққанша қасту келіп болмайды.
достарыңды барша бір дос ба жоқсан айты қорғылап жерге жыққанда сені дос санамайды мұрыныңнан қан шыққанда бір дос бар дос болады мұрыныңнан қан шыққанша бір дос бар дос болады қораңның мал шыққанша осындай достарда келесі дос артық бір дос бар дос болады кеудеңнен жан шыққанша бір дос бар дос болады мұрыныңнан қан шыққанша бір дос бар дос болады қораңның мал шыққанша осындай достарда келесі дос артық бір дос бар дос болады кеудеңнен жан шыққанша бір дос бар ақшаң болса кім екені байқалатын сондай дос әр уақытта байлыққа жақын керек болса қаражат келеді ақша сұрап саған ақша керек кезде бермейді бірақ берсе де жылап артыңнан қалмайды қалтаң ақшаға толы болса алдайды жалмайды пайдаланбай қоймайды ұнатады сондай ондай дос өмірде ақыр түбі оңбайды азғыры бармайды сөзге өтірік жалғайды жесе де қанағат жоқ қолыңа салмайды қасыңда болмайды кедейлігіңді ұққанда сені дос санамайды қораңнан мал шыққанда бір дос бар дос болады мұрыныңнан қан шыққанша бір дос бар дос болады қораңнан мал шыққанша осындай достарда келесі дос артық бір дос бар дос болады кеудеңнен жан шыққанша бір дос бар дос болады мұрыныңнан қан шыққанша бір дос бар дос болады қораңнан мал шыққанша осындай достарда келесі дос артық бір дос бар дос болады кеудеңнен жан шыққанша бір дос бар сақтада кім екені байқалатын сондай дос әр уақытта көмекке жақын керек болса ішкен асын сен дегенде жерге қояды сен үшін жан беріп сен үшін де жейді таяқ сені аяп сұлтамыза сені орып шөлдегенде әрдайым жаныңда қарамай күннен түнге сол дос қарамайды кедейсің бе байсың ба осындай дос айтыңдаршы кімде бар қайсында осы дос жақынырақ кейінің мен ағаңнан да сенде сондай дос болса оларды бағалаң сенімен бөліседі тағдыр тырнап уылжытқаны ондай достан айырыласың тек кеудеңнен жан шыққан бір дос бар дос болады мұрыныңнан қан шыққанша бір дос бар дос болады қораңның мал шыққанша осындай достарда келесі дос артық бір дос бар дос болады кеудеңнен жан шыққанша бір дос бар дос болады мұрыныңнан қан шыққанша бір дос бар дос болады қораңның мал шыққанша осындай достарда келесі дос артық бір дос бар дос болады кеудеңнен жан шыққанша бір дос бар дос болады мұрыныңнан қан шыққанша бір дос бар дос болады қораңның мал шыққанша осындай достарда келесі дос артық бір дос бар дос болады кеудеңнен жан шыққанша кеудеңнен жан